Bos CS Audio. Spesial buat CS Audio. Ayu di mantan majikan Cidahu, terima kasih sudah hadir. Juga Ajin, Sri Karma, bareng keluarga tercinta. Kulau bodoh teman, napa sunggelan jadi barang sundupane membati larane. Ya ada tembakan dari Wong Bodo yang mengonon gelem bae di Wong Bodo. Bos CS Audio, Bos CS permisi. Akibli Ayudi, juga Bos CS Audio, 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 Bos CS Audio sayang, Bos CS Audio, Bos CS Audio. Yen kangen lagi nekani, pengen rasane ngubungi, tak bilang kelingan pulang barang serundupan. Boses Audio, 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 Boses Audio. Bisa turun ke siksana rindu, hati pengen weangan di audio, sedina langkah telepon, hati sudah rasa ketuan di audio. Ke lorong ayu di paling sayang ayu di ketemu sulan sepisan. PS Team sayang, PS Team paling emak. PS Team aja susuk ya. Makasih PS Team. Bos PS Team ora susuk. Kangen lagi nekani, pengen rasane ngubungi, tapi lah kelingan kula barang sundupan. Bisa turun ke siksana rindu, ning hati pengen watir bine sing baca. Sedina langkah telepon, bos sapi sing paling sayang. Bos sapi tadi wong kelor bos sapi larani dapat jero. Bos sapi sing abang sih sulan sepisan sandingmu sejam kasih barang